A, tak. No, dám ti jeden príklad, dobré? Dám. 1 plus 1, Bo. 2 plus 2, 2 plus 2, Bo. 3 plus 2, Bo. 4 plus 2, 4 plus 2, Bo. 3 plus 4. Kiedy? Dobre, a chcem sa spýtať, No. aký je teraz rok? No. 2000? Kiedy? 2004, hej? A chodíš na diskotéky? Idem ráno. Chodíš na diskotéku, hej? A tancuješ? Hej, ráno. Ale ukáž, jak Ráno tancuješ. tancuješ. Ukáž, jak tancuješ. Na gontek. A kúpim ti pivo. No ukáž. Tak widziałam. No poď si tancuj. Daj go padel. Dobre. Dobre tancuješ. Áno. Jak Travolta. Ako kana? Ja? Ja neviem. Ja mňa boli noha, Na nie na to. ale nemôžem. Na to. Sabe que ela zoius, que ela do calopino. Tak, Hirosika. Hej, Korku. počúvaj. No. Ešte raz, hej. 4 plus 3, Kiedy? výborne. 4 plus 3, Bo. dobre. No. Jaké si mal vysvedčenie? Ja? Hej. 100. A pańcy koło dwa. Ale do papiera či dvojku? Nie, ruku mam. Dvojku si mal, hej? Áno. A správanie ako si mal? Nemám. A prečo nemáš? Pijem. Ale piješ, hej? Áno. Každý deň? A čo piješ? Vidno. Víno? A čučo? Ale jaké víno? Nedajte vidno. Hej, ticho buďte, ticho. Hej, ale víno? Vidno. Ale jaké? Čučo? Nie, vidno. Dobre, keď víno, majte sa potom. Pozdrav tam v kamere. Ahoj.